Selma! Hanap mo to sili. Taal! Selma. Selma le. Inte yalla saper yalla. Tayara yalla. Lang. TV Sapper! Sabi saper ya Pilipino bet. Yalla Philippine house. Yalla. Philippine haram mana eh. Tingnan mo nilalamig ka na oh. Eh. Doon sa may tent. Inte fight. Philippine bet house come in. Yalla come in Philippine house. Yalla. Come. Yo. Tignan mo, oh, lamig na yung kaway mo. Janta sa Nanginginig ka na. Philippine come ya bet. Inte hack bet eh. You hack house yalla. Ate bet. Yan, sabi siya Selma. Sabi sura. Bakit hindi ka umiimik? Yalla habi. Oy. Tal. Selma! Selma? Ba't ayaw mo na magsalita ngayon? Dati-dati naman nakikipag-usap ka. Ngayon wala na, tahimik ka na. Ano na nangyari sa'yo? Heya bacha pakkar, heya baby. Pakkar. Alatol. Anong iniisip mo yung anak mo kawawa? May isa ka pa man din anak. Baby cham, one baby. Wahid. Wahid pa? Eh. One pa baby. You. Hayaan mo yung nakakausap mo na lalaki. Ang isipin mo yung anak mo. Sabagay, ilang buwan na lang o, ilang araw na lang. Makakauwi ka na. Selma, haram. Haram me wajib. Haram. Maafi kalam. Hada tuwi bas hada kida. Bes igales. Igad. Hada wen. Makalam-kalam. Pilipini bet wen hiyo. O, baden ro inti Philippine. Kita inti. Maismak.